Mia horo Radhanagoro sa varieties gana serai dog bo bai bo borok horo bazar khai horo wati bo hai tongmani ke wati ni bage borok leksomni bazar no naicing tongmani ke jebor wati kisa komungka borok nogo thana naika ke nogo thangpurun do sa Radhanagorni sa varieties gana mahasala bathagi tongmani borok no follow khai tongmani ta ke je matro borok mane borok no light thanga bo gulukti hai bini borok ni Totwrani o cherai ni Totwrani chain by locket tongmani omo Khogwi talangbaika ke omni bisingono borok mane buiniro TSF ni mane boroni dolniro number nawo chuna call khaika chung horni horni 10:30 ni bisingono chung sokpaika TSF ni joto chini member joto sokpaika sokpaimani pore police bochini loge thanga thangai oro je jaga incident dongmani charo dige CCTV footage dong ke footage borok tini saka mi horoto wati hai tongmani borok tini sawo tini thangai nai ni inge chengtini oro haika borono return bo kaisa complaint ni na haika tai sar song to tabuk korei borok sawo 9ta o haidi teisa 9ta o haike borok chungno receive copy dinai tai chungno miani footage rok bo gija phunung nai karon chungbo angbo gasa Radhanagorni local no inge oro jodi chungbo nukhai borno sinikai chungbo saimano nukhai bono ulophono saimano tai kaisa kokai yang norok ni yang tibo ang jotono request khane musung aware khane musung na ki norok kisa sotorgo tongdi je norok saichung hingpuru ba saichung tongpuru kebo no follow rok khaike kisa sotorgo tongdi kisa ongborun tabuk agartala ekdom chain Khogwi tong markhino norok om sotorgo tongdi teron bo sungmono mia ni incident nati bini boto asuk cheraise bini baita bo tongmani bro krini no tongmani chung ganke bazaro thamani electromani bazaro like sata digwano thangmani ge ajago wati ngai sing electromani bazar kisa wet khai dong khawati sa sarino hne ge wati je pro kisa sekere rengkha I like apro 8:30 rong khna ge chung apro bazar hati khaikya khaimani pore nogo Kiphil puro like iko 9:30 9:20 rong khna ge osomoyo je o goliwo Radhanagorni sa varieties ni goliwo ekjon borok kok sama haike bothagoi tongo mane phono kok sama haike gate ong ge singka wan soka je bo a gate ni borok rokna anog borok rokna hne ge singbono ignore khaiye chini sing khaikya ge je singbono live haipro ni pore hingke bosono flow khaikya ge flow khaiye je kisa singchini reno hamna nai mani somoyo hingke bosono ekdom push khaiye Totwrani chen sotoni telang thangka ge chungbo akase tamang khau phun samaliya ge bo khari paikha ge khari pai men pore chung saimangka je Totwrani chen kamai thangka hne ga purung ga ge chiri khoka ga pare bini utung bo khapun ka hapano margli eta bono like tabu oh sa varieties ni yang batio mor thamala mata batio bono bongke bunyi borok da na sil borok khar no ko mai kono bongi borok boa kisa boys kor da na kera ki boys ng jano bokai jak nong nai means age gonang no sa boys ko na no pili ka ro complaint di thakata mia ni simino phai jak sang to je police ta na action na kam mia ni sini si to got na da police ta sa like chungtini phungo bo thangka je CCTV che khanya hne ke duita jaga che khakya te je jaga bo o siko kharo a jaga ke che khaimya kota ge o jaga tabu phai sing complaint ro ko kha je borok sawat noita digi phaji hne hage sawat odi noita tabu nian got na tang le aso pura let khai ta police ka siro like bo 24 hour kai tong ha pan si action kuno na ya kana na kata 24 hour nu khana ko ma khang ro nu kha borok kisa bai tha khe mane kisa aso hong ko ya dress ko ma he chunga long sleeve shirt violet color ta ge tola ka shur kanjang ke bokhro kun ka paper thubja wati ni bagai ni likhat na zakara chen chim kaisa dukubo manjak but bo post khai ri pro yak ro to ton duk man bai khata acha ni mong khata ma ani mong ke pail de barma aur zakata ma khai tong na pori tong pori tongo Holy Cross College bokhe bo tabu recently college ka uta college bo college ko ta o tabu si recently inke ko admission khaya ko ta bo ni mong khata ma pinky de barma para khe he zamara garing para tongbai ri ro khoro me da angka gana gana ni mo tong para tong lai ek jaga si tongo ek jaga tong lai ni college ko o jaga tong lai ma ni ta wa to je phaim ne I mia wati ni baga ni omo hayung su mane lama rok ba se borok kere ni ba ba tine khor no jaw te sat ngo PS of khadi so no no